السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ngarimuhimidiao nkado ya pvili na furaha na utabasamu mbapvi ridjibiwe, pvo rawaswili omwezi mtukufu wa Ramadhani, na rishukuri Mwenyezi Mungu. Hauka mndru yehifa ne tumu, yapvo ngutsenda ndjo harumwa embepvo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mndru yehifa hafunga tumu, apvo basi, yapvo ngutsenda afunguwe oharimwa embepvo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayizo si wasaya eke tumu idja mndru karimwa furaha na raha, sha walo wahara no hufa, wao toujours, wo utsoka wahara na hufa, beshe tumu idja. Sha wandru wadjuwa uka mndru yafa na tumu, yapvo ngutsenda afunguwe hosoni mwa Mwenyezi Mungu, harimwa embepvo, weka kana harara. Mwenyezi Mungu narinike umri mwindji, wa ufanya ndjema, yarihifadhi na mbi. Mwenyezi Mungu arinike maesha mema, ya uabudiya Mwenyezi Mungu, yarinike mariziki mendji, ya halali. Mwenyezi Mungu yarihifadhi ne maadui, wendza ze roho za nkutsu, ikao wo kwadjibwa na ndjema, wo kwandza waone mwananyawo uye nshindo, au ulomba hindru, sha wo tabiha ze roho zao. Mwenyezi Mungu arihifadhi ne ze roho za nkutsu zahao. Mwenyezi Mungu yadjaaliye rindjiye oharimwa embepvo yahe Subhanahu wa Ta'ala. Ngarindjo harimwa épisode numéro 6, ntswandza nimlatsizeni. Épisode numéro 5, ikao ndo yapvira ila raka umwelezani oharimwa ze habari, hama de namna ikao ngamzidjuwao, rimwandisizani uhusu le kume linu la mwando, ze rahma za Mwenyezi Mungu, tsimwelezani oharimwa numéro 4 yapvira, utukufu wa heze rahma za Mwenyezi Mungu, ne namna wandru wadjoka undjia mbepvoni heze rahma za Mwenyezi Mungu, ili rende mbiyo rihundre ze rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tsimwelezani ze habari izo, tsimwelezani tsena enamna Qur'ani ikaudzuba emasihu, tsimwelezani emana Qur'ani yakaudzuba emasihu, ngari continuer pvanu rendelee ne épisode numéro 6 oharimwa za habari zahusu omwezi mtukufu wahe Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaudzubise Qur'ani idzubu nkado mbili. Ye Qur'ani ni idzubu namna mbili. Enkado ya mwando ye Qur'ani idzubu kamili. Ila mahala wambwao Lawhul Mahfuz, idzubu harimwa owingu wahe dunia. Ye Qur'ani, enkado handani yakaudzuba, idzubu yontsi pia, kaidjadzuba duniani, sha ila mahala hambwao Lawhul Mahfuz, uwo wao, ilo tableau, ikao le tableau ilo lo kundro ndrondro, landziha eze ndrongo zidjoka udjiri duniani, haina mba ndrongo idjoka udjiri duniani, zandzihwa ho mahala iho, zontsi pia. Eka Mwenyezi Mungu ngurongozo emalaika wahe tsena, ngutowo ze ordre zahe, emalaika wabuwe, waudjuha, waudjusa sha itso djao, wosujuda Mungu. Wedjusa sha itso, wahundru ze ndrongo zandzihwa pvala Mwenyezi Mungu nguwarongozo. Hauka pvanu emalaika wo kwadowona Mwenyezi Mungu. Mndru atsudjofikiri ka pvanu emalaika wanu wowona Mungu. Emalaika wo kwawona Mungu. Howona Mwenyezi Mungu ye mpaka mbepvoni. Sha malaika wo kwawona Mungu. Tsudjofikiri ka pvanu emalaika wo mbinguni walio pvanu ngwawona Mungu. La, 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 la. Ora hakwadja waswili daraja za udowona Mwenyezi Mungu. Kapvatsi mndru udjo wona Mwenyezi Mungu dunia ndaha. Izo daraja Mwenyezi Mungu mndru mtukufu. Mwenyezi Mungu nde umbe dunia. Tsi ndrongo kari mndru atsodjari ngumwono bari ye daika. La, la, la. Hayizo, ngambe nambo Lawhul Mahfuz. Ikao Lawhul Mahfuz inu ndo mahala Qur'ani yakaulawa iho udzuba oharimwa owingu wahe dunia. Idzubu ila iho ibaliwa udzuba oharimwa owingu wahe dunia, ikaya emasihu yahe Lailatul Qadr. Nde masihu yaho mwezi unu wa Ramadhan, yahe Lailatul Qadr, ikao ngedjoka hudjareleze ze habari izo, hauka ngasi harimwa nukutwa raru, ramwambia nika ze ndrongo ngizo ntsanu, zabali Ramadhan, hayizo ye Qur'an, idzubu yontsi pia ilo harimwa Lawhul Mahfuz, o mahala iho ze ndrongo pia zahifadhiwa zidjoka udjiri harimwa edunia, idje oharimwa owingu wahe dunia. Ndenu kwamba samau dunia. Nda unu wingu wahe dunia, ula pvoko, nda unu wa mwando unu. Idzubu ya, idi ya mwando. Eya pvili tsena, ye Qur'ani kaudja ido baliwa hambapvi, hambapvi. Yere wa Mtrume, swallallahu alayhi wasallam, he namna eze ndrongo zakaudjiri duniani. Ido baliwa yere wa Mtrume heze zo zadjiri. Pvwadjiri ndrongo fulani, ngapvwarengwao ze aya zakauhusu ze ndrongo zila zipveshe wa Mtrume. Zido balwa nda hunu, ndo harimwa owingu wahe dunia udja duniani. Halafu ye aya ya mwando tsena, yakaupveshe wa Mtrume Muhammad, swallallahu alayhi wasallam, yinu yambwao Iqra. Aya ya mwando, kaidjadzuba pvo mtsana. Sha idzibu emasihu tsena. Masihu nde yapvi, nde masihu tsena. Wala wayo, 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 yahe Lailatul Qadr. Allahu Akbar. Ila aya tsena ya mwando yakaudzuba. Yinu yambwao اقرأ باسم ربك الذي خلق. Soma. Yikaudzubiya Mtrume tsena emasihu yanu, yawafikiyanao na yala masihu yambwao Lailatul Qadr tsena. Hayizo, ye Qur'ani randzo mwando hayo mlo hula, idzuba harimwa owingu wahe dunia. No mlo harimwa owingu wahe dunia, e aya ya mwando yakaudzuba yero Mtrume duniani, yikaya oharimwa yinu yambwao nde masihu yahe Ramadhan, yahe Lailatul Qadr. Ezo Muislamu ngandzo yadjuwe utukufu wahe Qur'ani inu hodzuba oharimwa omwezi mtukufu wa Ramadhan. Baanda pvo ido djebaliwa yere wa Mtrume. Halafu Qur'ani inu yona raha. Ye Qur'ani inu besho mndru katsuelewa, sha eka mndru nguishonge somao, mndru sante roho. Mnyezi Mungu hatsunguwa ye lugha, pvoko mndru yeshiye Qur'ani ngesomao mndru djiviwa, nde Qur'ani, ye Qur'ani yona ladha. Pvoko ngapvo usiku Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wasallam haka usome Qur'an. Owandru wa Maka, wo makafiri. Abu Jahal hamba, leo ngamna bwanda ye mbapvi. Pvo masiku nishiliye Muhammad pvo yasomao. Hauka eka Mtrume ngu isomo. Yewe. Engono wandru walo duniani apvasa udjo kamba Sheikh Sudaisi usoma ndro, Hudhaifi usoma ndro, Abdul Basit Twami Umwandze usoma ndro, au fulani usoma ndro, ngodjuwa wandru walo duniani zama zinu wambe uka ngwasomao ndro, fatuze ye Qur'ani yaka usomwa no ulime wa Mtrume Muhammad. Eka kudja mswaliya mdjo hausimu. Eka kudja mswaliya ngamdjo nervea. Eka kudja mswaliya ngamdjo nervea. Mswaliye Mtrume Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi. Ya. Ye roho yangu idjibiwa pvo navumba Mtrume Muhammad. Ya. Ye roho yo udjibiwa. Ye roho yangu yo udjibiwa. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammad. Angalia ye roho namna kodjibiwa ka utsovumba le dzina la Mtrume Muhammad. Ya Allah. Wala, mdjibiwa swafi. Ani, subhanallah. Nari mswaliye Mtrume Muhammad, mswaliye, eka kudja mswaliya mdjo nervea, mdjo hausiu. Swaliye Mtrume Muhammad, répétez, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wontsi piya masahaba wa Mtrume sallama. Ya, basi, angalia makafiri amba, ngarondo rishiliye Muhammad usiku wa leo. Wabonde, nda wala makafiri, watsuamini Mtrume. Kwadjaamini Mtrume, sha wadjuwe Qur'ani yo udjiba. Wadjuwe Qur'ani yo na ladha. Yo nde mana wambilwa ke eka mndru ngusomo Qur'ani, ngandzo mndru ya idjibize wanadamu ye roho. Kutsusoma ha wandru, sha ngandzo utiye ladha ye Qur'ani. Yadjoka huishila djibiwe. Hezo ngaritsaha wandru wadungo swaliza. Mndru yasome mndru Qur'ani. Wola ulo maamuma ulo dingoni, ya sente valeur yahe Qur'ani yake na khushu. Sha tsi ndo ka mndru yadja, yani, amma yatasaaluna an-naba'il azim, Allahu akbar. Yewe. Ele fidjo la hindri, some Qur'ani tilo raha. Pvanu eka Qur'ani nge somo nayi, eka nge somo nayi, yani mndru ka sente valeur, mndru ka sente, na some Qur'ani ndro. Mndru atsodja hadja hafanya mangulimo. Na pvala mndru atrenda wanu ngu swalizo, wanu mndru adja hafanya mangulimo, mndru apveza hata fidjo fidjo. Amma yatasaaluna an-naba'il azim. Yewe, ye fidjo hindri. Hata fidjo. Soma, soma. Some Qur'ani, isome, isome. Allahu akbar. Basi makafiri amba, ngarondo rabwandaye. Haina mndru aroha bavuni. Haroha secret, yende ishiliye ye Qur'ani isomwa ni Mtrume Muhammad. Hoda honi hahe pvo masihu, Abu Jahal abwandaya, hende abwandaya hakantsi ngu ishiliyo. Tsi hale Abu Jahal wono djindru la sala hadja, woya dambwa ndopvi, Ibn Shuraiq. Lini djindru kafiri tajiri, Ibn Shuraiq. Oh! Abu Jahal amba undawe, pvanu ngotsaho hindri. Pvahamba epvaho unu ngotsaho hindri. Abu Jahal amba pvanu tsika udja nishile Muhammad pvo yasomayo Qur'an. Wa Abu Jahal, tsika udja nishile Muhammad pvo yasomayo Qur'an. Hehe. Pvahe wala musahe wewe ngotsaho amba, mi tsika udja nishile Muhammad pvo yasomayo Qur'an. Yewe. Ngwabwanda ya wishile Muhammad. Ya Allah. Tsikale wawono mndru handjia, ndopvi Abu Sufyan. Kafiri djiku, ku. Rahidja silimu. Abu Sufyan, epvanu ngamtsaho hindri pvanu. Harimwa le daho la Muhammad pvondze mrende, mwakantsi mlango dju pvanu. Wamba pvanu ribwanda ngarandzo ridje rishiye pvo yasomayo Qur'an. Yewe, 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 Qur'an yona raha. Pvaho muse pvaho Abu Sufyan ngotsaho amba, pvamba tsibwanda ndje nishile Qur'ani Muhammad yasomao. Ya, wa, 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 wa. Basi Mtrume haka usoma, wala la pvala pvo masihu. Wakapvala ta, udjumo tso, djibiwa pvo Qur'ani somo, wala makafiri, watsuamini Mungu. Sha wadjibiwa ne Qur'ani utau, utiso, yo udjibisa. Basi ntsu apvilo amba, narishiliane, maudu pvwatsike udjo dja pvanu tsena. Hauka eka ridjo dja rimwishile nkado mbili ndraru, yapvo basi sitsovurwa, risilimu riamini Muhammad. Hayizo naritsowafikiana, pvwatsike udjo dja tsena. Welewa hau? Wafikiana kapvatsi udjo dja tsena. Basi ntsu apvile ni mndru amba, mi nde wendo amiche, mana ramba kapvatsi udjo henda mbwanda yo nende amiche. Wende wahundrana pvala wo wararu. Allahu akbar. Basi wongo pvondze, Mtrume sallama, ngapvo siku ngusomo, haka usoma والنجم إذا هوى. Basi apvo yasoma والنجم إذا هوى, harimwa ya Al-Kaaba. Hakantsi ngusomo والنجم إذا هوى. Ye makafiri wala ngo mahala dingoni pvala, ngwishiliye ngwadungo djibiwa dja ngono ye lara. Kwatsandza Usilamu, kwatsandza ye Qur'ani yo uvura mndru. Basi apvo ishila Mtrume yasoma والنجم. Ho mwisizo nahe sura ngapvo aya kahamba, epvanu ngamwonao maajabu ye Qur'ani yo, kamtsandza muamini, ngamtsehao, kamtsulila. Emana mtsu usujudiye Mwenyezi Mungu ndrini. Basi Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apvo yawasuli aya yoka, epvanu emana mtsu usujudi ndrini. Yakareza kana msujudi. Basi Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hasujudi. Wala makafiri kina Abu Jahali wadjihundru wontsi piya wadungu ye rythme wontsi piya pva wasujudi. Kwadjuwa, watsodunga rythme pva wasujudi. Basi Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hodjusa she hitswa. Hadjwandza ka hodi ngona parisa madjundru wala pvo wasujudi. Pvaha Abu Jahali hodjusa she hitswa, waono ka Mtrume hawaono. Mtrume warambuwa haono ka wasujudi. Pvaha Abu Jahali hakaopveza djira trape. Badi kafiri na nkalizi. Abu Jahal akaweza djire trapa amba ishiya bo Muhammad. Utsifikiri uka pvanu risujudiya e Mngu wahaho, pvanu e mana rasujudi, resheleya owo ungu wahatru ye masanamu ya Uzza na Hubali, rishele masanamu ya pvatsu risujudiye masanamu, sha pvanu karidja sujudi Mngu wahaho. Ngalaza nkalizi. Pvala ye Kur'ani wiyo iwavura hata wadjihundru wasujudi, sha tsoka ukaza nkalizi wende. Ayusu ye Kur'ani inu yona ladha. Ye Kur'ani inu yadzuba oharimwa omwezi mtukufu wa Ramadhan. Baada yapvo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haka utsunguwa ye lugha. Mwenyezi Mungu hatsunguwa ye langue. Ikao isoma mdru djibiwa, hatsunguwa ye lugha ya Kiarabu. Eka Kur'ani ndo dzuba Kifarantsa, kapvatsi mdru yadjo ndjiya uhare ka ishe Kur'ani ngesomwao. Jamais. Eka Kur'ani ndo dzuba Kikomori, kapvatsi yadjo ndjiya uhara e roho. Eka Kur'ani ndo dzuba Kingereza, au Kispanyol, au Kiportugal, kapvatsi lugha yadjo tiya uhare Kur'ani tsotsi nde lugha Kiarabu. Nde mana Mwenyezi Mungu hamba indrini, إنا أنزلناه قرآنا عربيا. Ridzubisa he lugha ya Kiarabu ila fasaha, tsi nde Kiyamia. Tsi nde wala, tsi nde zila lugha za Kiarabu, Arabu zila za ndani za Kimaswiri na zi Jordani na Kisiri na Kindrini, tsi nde ze lugha za kindani ndani za Kiarabu. Sha nde lugha ya Kiarabu ila fusha ya fasaha original. Ha, ngono, ika ngusomo. الحمد لله رب العالمين. Ngale roho ni mna ko djibiyo. الرحمن الرحيم. Washi, eka hwandisa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Angalia namna ukudjibiwa. Pvo yadzube namna roho yo urindinda, besho kutsolewa. Angalia wakati Kur'ani yadjo ka idzubisiwa he Kifarantsa. Ngo isomo, kapvatsi yadjo rindinda hata. Kela ndo ta imani, ka ngwandzo some Kur'ani Kifarantsa, jamais. Ulandza Allahu Akbar, ngo somo. Louange à Dieu, Seigneur des mondes, Maître du jour de la rétribution, guide-nous dans le chemin droit, le chemin droit. Kuna ndo sante, jamais. Kuna usante hata ika ngotsudjana mamru hezo, masala nene. Beshe mirongo yudjisa, nde mirongo yiko, sha eka ngwandzo usome Kifarantsa, kuna ndo sante. Angalia ka udjwandza usome Kur'ani Kikomori. Eka Kur'ani ndo andza idzubiswa Kikomori usome. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mfano, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hau, Allahu Akbar. Ngamhimidiyo Mngu yaumbe dunia. Nde mwindji wa rehma na maghfira. Uwo nde mwenye kiyama. Uwo nde djoka hukumu wandru ntswa kiyama. Uwo nde mwinyi urongoza ye ndziya. Rongoza ye ndziya. Aya, kuna usante. Basi Kur'ani inu Mwenyezi Mungu hatsunguwa. Inamna idjoka ukaido djiya yera. Yo nde mana pvoko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haka uvumbuwe makafiri amba ndeni. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. E makafiri, wohambiya o Waislamu kana ndeni, mtsido ishiliye Kur'ani iyo. E mana eka ngamwishiliyao, ye Kur'ani ngedjo humvurani, ngedjo humtiyani imani. Sababu ndeni, yapvo namfanye hata mtsido ishiliya. Ayo se makafiri ufanya hata, e malaho yahatru, ritsido ta Kur'ani. Ritsite darasa za dini raishiliye Mwenyezi Mungu uvumbulwa. Ritsidjo djuwa e maana he Kur'ani ila. Hauka eka mndru ngushiliyo ze darasa zinu, usha ze darasa za dini, mafundi ngwelezao, yapvo sa hwelewa ila Kur'ani, yapvo yelewa ngo ishiyo ngo ye imani yo hendjeza. Eka kutsuelewa, ngawe na imani. Eka ngwelewa, ye imani yo uka zaidi. Hauka usa ngwelewa, ye mndru dji concentré haku zaidi. Ayizo, e makafiri ufanya haina zofanya, wandru watsido ishiliye Kur'ani wesoma. Ngwafanyo heni zofanya wandru watsisome. Ngwafanyo heni zofanya ritsishiliye Kur'ani hata. Ritsisome, ritsishiliye. Sababu ndini, hauka eka wandru wado ishiliye Kur'ani, yapvo imani ngedjo hudja rendjeza. Izo narifanye muhimu. Ho malahoni hatru, wana hatru wado ishiliye dini. Ridjo tina zindrongo za dini. Ba ngodjuo, Mtrume alayhi swalatu wassalam harambiya ukana ndini, لتكونن فتنة يصير الحليم فيها حيران. Ngapvwadjo udja fitna, leneye ye malaho ne ze ndziya, hata wola uro Mwenyezi Mungu, ngudjo babaika katsudjuwa ngono ndahupvi. Wallahi sa zidja. Mtru amba wola uro Mungu, waye ngudjo babaika katsudjuwa afanyedje. Hauka ndo redjo dahoni, eza tulwa harumwa télé, bana mashaka mbi. Yedjo andza kentsi no wandzani, wandiso kala wandru, katsudjuwa fanyeje. Hadjo andza ende hazini, o wandzani walo hazini mbi na madhambi. Hadjo andza rohe o ndziani, ngutso nandi. Hata ola uro Mungu, sha itswa shinga sha ndjo siklate, katsudjuwa fanyeje. Wallahi la, sari wasuleza maizo. Mdru ngo dahoni, mdrumshe katsubula mdru yasuha. Ye mdrume katsubula mdru yasuha. O wana watra ndrongo zindrwadji. Yaani, o wana hatru riwa tini ya programu za udo tsabuha. Badala uka o wana hatru riwa kaze programu ka sa fulani hata sa fulani o wana na watsabuhe, wareze jeu harimwa télé. Sa fulani hata sa fulani, yo na mbuliye darasa basi bo wana mwishiliye. Wakati fulani, wo wakati wa dini. Yeze ndrongo zo kazitso malahoni. Badi washashi ndo wazifanyao. Sho wana hatru, hata wadjo uroha likoli, hata wadjo uroha pvondze, wadja, wasa warenge ze game, wandiso jouer ze game. Pra, pa, pa, pra, pa, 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 de ze game. Wandiso ra ze dessin animé. Ta, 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 dessin animé. Haya, wandiso renga ze jeu. Pru, pum, pum, prum, pam, pam, pam. De ze jeu. Ngwaro ze jeu. Ndo wana hatru, kawatsina wakati wa ushila dini, kwatsina mawaidha, kwatsina, ayizo, wandzadze, wababa. O watsoura Mnyezi Mungu wasa warenge miadi, uka ngwadjo ufanya hayini zo fanya, e malaho ya hatru, o wana hatru rasira wo, ritsidjo ishiliya Qur'an, ritsidjo ishiliya mawaidha, ritsishiliya za Mungu, na ritsoka harimwa taratanta, na taratanta, na jouer, na jouer, na jouer, na jouer, na dessin animé, hata o wana wadjuhe makulukulu, wadjuhe makalakala, wadjuhe mawandru, watsodjuwe dini ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayizo, watsina wakati latsa wakati noka e Qur'an inu. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadja harere yayo. Baanda ya pvo ngodjuwa, hayina mdru pvoko, hayini daho lidungo somwe Qur'ani ha windji. Hayini daho liko usomwa ye Qur'ani ha windji, ha windji, ha windji, Qur'ani nge somwa ha windji, ha windji, ha windji. E ngodjo ziko hudjuri. Pvo uroha mwenje. O mwenje ula wo heyo harimwa o wingu wa mwando. O mwenje ula uniha. Uniha. E malaika wo ndo angaliyo mwenje ulo malawalawa. Wo wona ko ngala mwenje tsaula. O mwenje ula ngo waliyao. Ngala le daho lila. Badila ngalino ya mwenje. Wo huzisa. E mana o mwenje ne nuru ilawao harimwa le daho lila lizagazao za barindi, eza djiri ndjo dahoni hula. Basi nusu yahe malaika uwambiyo ka pvala ho dahoni hula ngapvo wandru pvala, pvo kweha zao tsosoma Qur'an, na huishiliya Qur'an, na huishiliya ze ndrongo zahe Qur'an, pvo tasi ngwasomao, pvo mtsana wabuliya ze darasa zahe Qur'an, ngwaishiliya we tafsiri yahe Qur'an, ngwaishiliya ze darasa za Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, izo hamba, le daho lila daho la dini, basi pvo uroha mwenje. Pvo uroha mwenje, e malaika wo ndo shanga, wo ndo mbele ya dua le daho lila uka, ya Allah, sitiri le daho lila, ya Allah, linike maesha mema, ya Allah, wahifadhwi ne maadui, ya Allah, ya Allah, wanikeze. E malaika, ngala dua ya umbwani daika, yotso djibula direct. E malaika ngwa mombelao ni dua. Basi yeka wola ya dua ndze dini ho dahoni hula. Yeka ntsi yesome Qur'ani, yeka ntsi yeshiliya ze darasa, yeshiliya za Mungu, eka hafu, le daho lotsoka gidza. O mwenje ula wo ulawa. Le daho lila lika gidza. E malaika ushanga. Yo uka uno hata mba mwenje ulawa umahala. O dahoni hula. E malaika uhuzisana. Eza djiri ndri. Le daho lila lile. Wadoka mwenje hula wo unishiya redjili ware wombela dua. Apvasa kapvatsi mwenje, kapvatsi nuru. Basi malaika wala wako handzika ze mbi ne ze ndjema. Na wola wa, yo amenini? لقد مات فلان. E mndru yako dahoni hula, yado some Qur'an, yeshiliya ze ndrongo za dini. Hayini wakati yebuwa ndrongo za dini, yeshiliya darasa za dini, yeshiliya Qur'an na usoma, hasa hafu, o mwenje wo dahoni huna ulawa, o wabaki ho dahoni hula madjulungwe. O wabaki ho dahoni hula madjindru, uko ze roho zawo zifu, kwatsina haja na Mungu. O dahoni hula apvasa kapvatsi mndru utowo mwenje, kapvatsi mndru ulo na nuru ho ifubani hahe, kapvatsi mndru ulo hula utsongezo o mwenje ulawa, sho wabaki pvala madjindru, madjindru. Ayizo e Qur'ani inu nyi tukufu, idzubo harimwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fanya muhimu, le kume la handa le ndrandzi le wandiso soma, wandisa Alif Lam, usome juzu lewe masihu, utsosoma juzu o Alif Lam Mim, maudu usome Sayaqulu, dwende hamba pvi, hayini usiku, kakuna ushinda usome juzu ndraru hayina usiku, tsorenga hayini usiku usome juzu ndzima, usome juzu Alif Lam, maudu usome Sayaqulu, udwendelea hamba pvi, ili upveze ukhatimishe, utimize Qur'ani, harimwa mwezi wadzubisiwa e Qur'an, dunga maudu, leo nde ze épisode za mbili, maudu dunga ze épisode za mbili tsena, zahusu o mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tsimwambia nuka inshallah taala, eka risa ridungu ze épisode mbili maudu, o ushawo ngamdjo mnikani ile épisode makhsusu yaheze dua, zahe mndru yafanyiliwa ndrongo mbi, yahundrana na ndrongo mbi, hauka izo Mnyezi Mungu ndiye yazamba harimwa e Qur'an ukana, فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. Ngapvo wandru pvoko hasa hao tswenda wasome ugange na masahiri, ili watiye fitna, wamanise o wandru waume na wandru washe wandzanao. Ayizo dunga maudu retimizi o ushawo, nimnikeni ile épisode makhsus yaheze dua zila, namwambiani, inshallah taala. Wassalamu alaikum.